Ацы зымӕгон хъӕлдзӕг бӕрӕгбон бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ фехъусӕн ис нӕ фӕсивӕды тыххӕй. Уыдон номыл хъуысынц ӕнтысты ӕмӕ царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Студенты боны цытӕн нӕ университетмӕ ахуырдзау фӕсивӕдӕн раарфӕ кӕныны тыххӕй ӕрбацыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ваша активность будет способствовать и стимул, стимулу для того, чтобы другие студенты смотрели на вас и, скажем так, подтягивались и в учебе, более активно занимали жизненную позицию, более активно проявляли себя в студенчестве, в студенческом движении. И в этом я всем тем, которые здесь собрались, да и всем студентам нашего прекрасного университета желаю успехов, желаю, чтобы вы действительно набрались тех знаний, которые вам понадобятся в дальнейшей жизни. Студенты боны цытӕн Джиоты Любӕ ӕмӕ Хъодалаты Мария райстой хорз лӕвар. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн баххуыс кодта ӕхцайӕ сӕ музыкалон альбом рауадзынӕн. Проект Азар-мӕ хайадисӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты вокалон-инструменталон ансамблы зарӕггӕнӕг Хъодалаты Мария радзырдта, сӕ альбоммӕ цы зарджытӕ бахастой, уыдон тыххӕй ӕмӕ бузныг загътой нӕ бӕстӕйы къухдариӕгадӕн. Мы сами считаем, что это действительно очень необходимо и для нас, и для вас. Ну, в первую очередь для нас. Потому что приятно слушать прекрасные песни. Поэтому, исходя из этого, конечно, не могли не принять такое решение, которое бы вам позволило написать, вот, записать этот альбом. Поэтому будем ждать уже продукта. Президентимӕ фембӕлд ацыд хъарм ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады уавӕры. Студенттӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд, цы фарстӕй цымыдис кӕны, уымӕй нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы бафӕрсын. Студенттӕн раарфӕ кодта университеты ректор Тедеты Вадим дӕр ӕмӕ аккагдӕрты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Студенттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын ахӕм фембӕлдтытӕ нырӕй фӕстӕмӕ уыдзӕн арӕхдӕр. Ныхас ма цыдис Уӕрӕсейы, стӕй Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты уӕлдӕр ахуыргӕнинӕгтимӕ ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныныл, уӕрӕсейаг специалистты лекцитӕ бакӕсынмӕ ӕрхонын, нӕ университеты ӕфсӕддон кафедрӕ бакӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Базырты Стелла, Гӕззаты Елена, информацион рауагъд абон.